Sai masuk ma hita STM Satai Siurupan dohot punguan PRPM Perumnas Mandala. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa di saluhut denggan basana dohot asi ni rohana di hita. Tangkas do tapangkilalahon di ulaonta sadari on. Mardalan dohot denggan sonang so ari berbuat hita. Di hamu suhut nami, Amang Aritonang dohot Inang boru Tanggalu. Sisada boru do hita, sisada ianakhon do hita tu Inang. Songon dia las ni rohamuna i, songon i do las ni rohanami. Sisada uli, sisada tangiang do hita, sisada pangidoan do hita tu Amanta Debata. Pangidoan nami tu Amanta Debata, anggiat ma di ulaonta sadari on mangkaholasi ni roha ma di hita, dipasahat ma di goar ni Tuhanta. Pangidoan nami tu Amanta Debata, sai dilehon ma di hamuna hahipason dohot ganjang ni umur, nang songon i nang angka pansarian. Dohonon nami songon hata ni situatua, asa andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Jadi on pe di hamu na dua. Parjolo sai hami dohonon nami, sian punguan STM Satai Siurupan, selamat berbahagia ma di hamu na dua. Pangidoan nami di hamu na dua, satahi saoloan ma hamuna, sada ma rohamuna, na mangalugahon rumah tanggamuna. Anggiat ma rumah tanggamuna on gabe rumah tangga na berbahagia, na mambahen las roha ni saluhut angka tondong, jala mambahen sangap di goar ni Tuhanta. Songon hata ni situatua do dohonon nami tu hamuna, i ma dalan nami mangido pasupasu tu Amanta Debata. Asa di ginjang ninna arirang, di toru ma panggonggonan. Parsaripeonmuna ma na so jadi sirang, tondimuna hot marsigonggonan. Emma tutu. Asa tu dalan tubu singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak tubuan boru ma hamuna, donganmuna ma tong sahat tu na saur matua. Emma tutu. Asa bona ni aek puli ma di dolok ni Sitapongan, dorong ma di hamu angka na uli, bujubuju ma di hamu angka pansamotan. Emma tutu. Jadi songon on, pasahat ulos ma hami, ulos na ganjang. Dalan nami ma mangido tu Amanta Debata, ganjang ma di hamu barita gabe, ganjang ma barita horas. Ulos sitorop rambu, torop ma suhut angka pinomparmuna marhite pasupasu ni Tuhanta. Ulos na hapal, hapal ma angka pansarianmu, hapal angka pangataran di hamu suhut ate. Dohonon nami ma songon hata ni situatua, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, hupasahat hami ulos on tu hamu, sai sahat ma antong hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. On pe di hamu parmusik nami. Baen damang ma jo musik na sian huria i. Marolopolop tondingki.